Tu laitak Zomite dinmun ka et ciangin ah ka lunghimawhna penpen, ka lungdamna lianpi om a, a hang pen a beisa kum 100 sung, kum 100 sung Pasian hong ompihna, ei bangmah mi a pha lo, mual kuam guam kuamah a piangkhia, leivui tak lak takpi a hingkhiate pen Pasian in hong lainat ngiat, hong teeltuam ngiat in ah tu in ah mihing hih zah bang tu laitak America gam mahmah ah Zomi kamphen kul lo 4500 bang kiom ta ahih manin ah, a tawpna Dr. J.M. Pu Pau Pu bang tawh ko tegel kiho in ah, bangmah ahi zongin ah pawlkhat in ah buai thuman tawh a tung i khang ci ahi zongin a tuamtuam a hang kigen in ah ko ka nih uh a ka kithukimna uh ah bangbang bangbang hi ta leh Pasian thukimna ahih kei leh Pasian phalna om kei leh Zogam pan mihing hih zah pen America kitung lo ding hi cih pen ka khupna uh ahi. Hih ciang hong tunpih Topa in ah hih takah hell sung tung ding America pan a ngak le ding hong puak hi lo hi. Ahi na, mikangte lakah, mivomte lakah ci bangah al ding, khuavak ngiat ding, i pau theih loh hang Pasian hoihna kilangsak veve ding. Tun ei mite ka gen thei zel, pawlkhat pen Mangpau siam loh ding a khensat kho zaw ni ua pawlkhat pen. Mangpau na pau thei ta hia cin. Sia lo kham kei maw? Mangpau pau thei lo, pau thei ngei kei ning maw kei, pau thei lo ding a khensat kho lo maw kei. Tua ci lo ding in ah siam nai keng hi ding ve. Siam sawm ding photphot ai ve maw? Tua hi ciang tun amah hong tungtung pawlkhat bang lawmte, lawm le gualte, Mangkangte in ah hong huh nuam pian, ba lo pi yam le bang hisak ding ka ci, hong huh nuam in ah hong pai in hong hopih pen le hong hopih ding lau in. Kisuangsa a lehlam hei mawk hi ve. Tua ci lo ding, leitungah mi khempeuh a vom a kang, a hoih a sia, a tom a sang, mi khempeuh in nuih mai pen kideih tek ahi ve. Mangpau tampi na gen thei kei le zong nuih sasa ding. I don't know English. No English. Hi lek lek nak nuam lo mawk ahi ve. Ahi thei tawh bang huh ding uh. En lau bawl in hong hopih ding lau in. I cih ta, hih bang ka suanna khat nei in ah, ka hu khua ma nei ve ta hi. Tua hi zaw in ah, i hihna bang pen maizumpih lo ding, i siam lo pen Mangkang gam ah i suak lopi maw? Ahi na. Amau zong ei gam ah suak lo ei ciang ei pau thei lo pah lel in, ei zong amau gam ah suak lo in siam lo pah lel in phamawh lo. Hih thu phamawh lo hi. In tua pen zumpih lo ding in ah, ahi zongin ah, hih takah ka Pa Pasian, leitung uh a nei Pasian pen ka Pa hi a, Kawlgam ah hong ompih bangmah in ah, Malaysia hong ompih bangmah in ah, hih takah hong ompih ding hi ci a, Topa ompihna lungmuang takin ah, i hihna maizumpih lo a, Pasian i upna i lah ding hi pen thupi ta hi. Ahih manin ah, sanggamte, tuni in ah kum 100 hong cing petmah ta a, Zogam ah Pasian thu hong tun zawh khang li bang hi ta hi. Lam khat panin ah kum 100 pha ta ahih manin ah picin hun hi ta a, i picinna zong tampi tak om in ah, i sep khit zong tampi om a, tua hangin ah Pasian min phat hang. Ahi zongin ka lunghimawh mahna bang om hiam cih leh, ei up tawm kul lo in ah, i nu i pa i upna pen en gam luah, luahsuk ziau in ah, piangthak lopi a, tapidaw innkuan sungah i suah manin Pasian bia thei, la sa thei, thu ngen thei, khut beng thei in ah, a sungah a hawmpih hih khak ding pen patau hi. A hang pen Khristian tapidaw ngeina pen Zo ngeina suah khin ta ahih manin ah, Jesu a nei taktak le a nei taktak lote in zong tapidaw dan pen ngeina in kinei ta in ah, tun ciangin mi tampi takin ah Jesu a thu in thei in ah nei nai lo ahih manin, Zomi sungah khanlawhna thak kisam hi hang cih tua pen ka muh le ka vei thu khat hi. In tua leh tuni in ah pawlkhat in YouTube panin ah na en khin kha nu cin nung nipi sawn a Atlanta ka thugenna tua mah gen kik dingin ah ka lungsim ah om in ah tua thulu tawh minute 20 khawng holimna nei ni. A thulu pen mi nuamsa i cih in ci hi. Bep kin zui va le. Mi nuamsa i cih in. Lungdam ei. Tu ciangciang kei nuntak sungah kei mi nuamsa hi nuam keng, genthei nuam ing a ci khat bek mu nai lo kei ve. I vekpi in ah mi nuamsa nuam ngen hi hang. Zogam nusia a Kawlgam i paina, Vaigam i paina, Malaysia ah a sisa America tung, a hing a tung ding maw cih thei lo luangkham liangin ah Zogam pan pusuakin gamdang i zotna pen i cipih sapihte, u le naute, i muhdah manah a taisan hi lo hiam? Zon khat a nei hiam? Deih nei hih manin, lunggulh nei hih manin ah, a nuam zaw gam, a suakta zaw gam zuana a tai phengphang hiam? Gam pawlkhat ka pai ciangin ah ei mite mi tawm mahmah in ah lungleng mahmah uh. A tamin gen pak ning ei. Ningkum Denmark gam ka pai inah, Denmark gam kumpi lam pana refugee tawh kisai thunei uliante inah ka kiangah hong pai inah, ko refugee service ka neihna uh ah bangci deuh thi yau thei ding ka hi hiam ci-inah a cian hong dong uh hi. Kei genna ah no sepna bang ciang sem khin sem na lo cih thei lo ka menna a cian hong pia thei keng. Ahi zongin kong gen nop khat ah, mun dang pana hong pai refugee te hih tak hong tun cianginah no muhna ah hih gam ut a hong pai cianginah hong tun phet unah ei pau sin pah ding, ei ngeina hong zang pah ding, ei an nekte lim hong sa pah ding ci-inah lamen kha ding hi uh teh. Tua pen lettuih ciah lo hi. No tu ciangin na huhna uh pen sum le pai tawh inn le lo vaihawmsak inah lungdam huai mahmah, hong lungdampih ing. Ahi zongin tua sangah a thuk zaw kisapna khat luat nuam hi tua pen. Na theih ding uh ah a pumpi Denmark ah a om hangin a tamzaw a lungsim uh Zogam om lai hi ci ka hi. Bang ci thei ka hiam cih leh i mangin, na mangin a koi dah na tam om pen a? Malaysia kum 10 hong om khinte bang Malaysia ci zel uh in. Malaysia khua nei pian uh. A tam lo tu dong mah i lungsim i kha khat pen i pianna i lamphumna mah om lai hi. I nusiat theih ngei loh ding, a kiphiat theih ngei loh nuntakna pan. Ka gen nopna paninah a pumpi tak hong tungsa a pumpi le Zogam ah a va om lai, a om lai a lungsim a lungtang na gawm tuah theih ciang unah hih taka zung kha taktak immigrant te hi ding hi. Tua maninah a kisapna uh nikten puansilh na huh uh tawh tavuan zo na kisak khak uh leh tua sangah a thuk zaw a lunglengna uh, a khuangaihna uh, hih taka kei gamdang mi hi ing ci a lungsim neuna uh kisapna tampi tak sum tawh kilei thei lo om a maninah tuate zong khansapih le uh cin thupi mahmah ding hi ci pen ka cian piak khat hi. Ka gen nopna ah mi nuamsa ahi nuam ngen hi hang e vekpi inah mi gen thei ding ut lo hi a. Bek tham Pasian zong a hoih mahmah Pasian hi inah a tate ading a hoih penpen hong giasak Pasian. Jeremiah a lian 29 neu 11na bang ai ta. Note siat nading ahi lo, note hoih nadinga kong gelsak gelnate kei bekin ka thei hi. I know the plans I have for you, the plans not to harm you, but give you hope in the future. Note lametna tawh a kidim mailam na neih nading unah no adinga kong gelsak gelna ka nei hi ci. Pa ka hi a, ta nih ka nei hi. Ka tanu le ka tapa pen ka nuntakna ah na dang khempeuh sangin thupi zaw a, nisim inah zingsang sim nai 7 in inn pan thuat inah ka tate gel high school ah va kha hi. Inn pan pusuak inah ken mawtaw hlenah ka tanu ka gei ah tu, ka tapa ka nungah tu, mawtaw tung pan a tuahkhiat ma inah ka mawtaw hawl kawmin thungetsak lo peuhmah inah mawtaw sung ni khat zing khat bek tuak ngei lo hi. Ka thungetna vantungah ka Pa Pasian aw, a nu tunah thungetna mun a sem na ompih inla pilna tha le Kha Siangtho thauthauna tawh na ompih in. Hih ka tanu le ka tapa Topa na khut tawh nangman na kepsak inla, siatna tawh na kipelhsak inla, a sin uh laite lunglut inah theihsiamna cihtakna hong piaksak inla, siatna khempeuh tawh na kipelhsak in. Jesu min tawh kong ngen hi. Amen ci ka hi. Ka min zong sise lo. Tua bangin thungetsak loin khatvei beek mawtaw tung pan tuaksak ngei nai lo hi. A hang pen kei pa ka hihna tawh ka tanu le ka tapa pen a cidam ngiat ding, a lungsim hoih ngiat ding, pil ngiat ding, a sepna khempeuh daupai ding cih pen kei lunggulhna hi, ka gelsakna hi. Hih zah donginah a kicing lo, a hoih lo mihingte in kideihsak hileh vantungah i Pa inah a sisan tawh hong deihsah tate adingin bangzah takin a hoih hong gelsak deihsak ding hiam? Halleluiah. Tua bang Pasian i neih maninah mi hamphate hi hang. Tua bang Pasian i neih manin mi hamphate hi hang. Nung March kha inah Australia le New Zealand pai hi. Australia Lai Siangtho sang mun thumah laihilh inah, Australia pawlpi mun thumah thu genin, Zomite lakah tentan pia in, Kawlmite lakah tentan pia inah mi 60 val bangmah inah gupkhiatna thu hong sang thei hi. Australia pen tu laitak kumpi system hoih mahmah inah naungek a suah nak leh dollar 5000 lian ei ve. Tua ciang naupaite bang a peng hi ta peuh hen a ci ta uh ei. Tua bala ngah ding dollar 50,000 ngah ding mawk ei cianga. In nasep nei a nei kei nak uh leh a nuntak zawh nading uh inn sap ding le an ne ding kicing pen kumpi in thopih lian. Ahi ciangah bang gen ka hiam cih leh sanggamte aw, na omna uh gam hoih mahmah in ahi zongin a tua ciang bek tawh nong lungkim uh a nong khantoh sawm kei mawk uh le bel dahhuai mahmah ding hi. Bek tham i gam nuam ahi ciang cinah hih ciang hong kalsuanpih i Pasian nong nutsiat khak peuhmah uh leh Kawlgamah om a gupkhiatna sanga Pasian tawh a nungtate sanginah hehpih huai zaw ding hi uh teh. A hang pen a nuam gam Australia tukin tua tak pan hell sung tun ding ngak le la nong om dimdem mawk uh le bel mi hehpih huai mahmah ding hi teh, te hi ding uh teh ci kai ve. Ka gen nopna bulpi ah mi nuamsa i cih in kuate hiam, bang lungsim a neite hiam, a bangci mite hiam cih hih Lai Siangtho sungah gen hi. I vekin nuamsa nuam hi hang, pil nuam, siam nuam, hau nuam, hoih nuam tek hi hang. Ahi zongin a nuntakna ei hih theih sangin i hih theih loh tamzaw hi. A taktakin gen ni ci leng, tua hi tak i paina pen bang hanga dollar te hi maw, a dik ah hi mah lo maw? Ai na. Tua a takah dollar bang a dollar deih hi a. Dollar tawh i lei theih hon khat lei nuam hi ve maw? A taktakin ah dollar kisam loin tua i deihte ngah ding hi leng dollar zong a thalawh se lo ding hi ve. A takah dollar deih hi loin ah i lunggulhnate a kicin nadingin cih deihna tawh lunggulh nei a pai hi hang. Ahi zongin ah leitungah a powerful pen ahi dollar i lawn simin bang ai ta tungah in God we trust. Kei hong muang kei vaw. Ci-in ah hih dollar in ah kei pen ka hih theih tam tiam sam hang, ka hih theih loh tam zaw lai ve aw. Pasian mah muang un, in God we trust. I muanna Pasian tungah ci. Dollar na khut tungah na tawi simin ah dollar pen bawa i piatana phi sin a phi hi lo hi. Pasian in God we trust ci pen nang hong ki-remind na hi lam phawk in. Limtakin na ngaihsak unla, sumhau khempeuh mi nuamsa hi lo hi. Melhoih khempeuh mi nuamsa hi lo hi. Mi minthang khempeuh mi nuamsa hi lo hi. I hoihna, i hauhna, i siamna buaipih zaw hi hang ei. Zawnna dan sangin a hauhna dan pen thuak hak zaw kici hi. Tua i deih mahmah a i pai, dollar thalawh om i pai, i deih lian ngah in a hau phial mah leng zong mi nuamsa kituan nai lo ding dan hi. A hang pen dollar tawh i lei theih sangin lei theih loh tamzaw hi. Dollar tawh zatui kilei thei a, damna kilei thei lo hi. Dollar tawh lupna hoih mahmah kilei thei a, ihmut nopna dollar tawh kilei thei lo hi. Dollar tawh an lim nono kilei thei a, ahi zong an kam limna kilei thei lo hi. Inn hoih pen a om in ah nupa kitawng den. Inn hoih pen a om in ah zan sim a natna tuamtuam tawh ihmu thei lo. A khiatna bang om ding hiam? Ahi zong Lai Siangtho sungah nopna taktak i cih in ah, mi nuamsa i hihna taktak pen a pualam nate hang hi kei zaw in ah, a pia thei Pasian khat bek om hi a ci hi. Hehpihna ka nuam zui un la. Late lian 1, a neu 1 pan. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Na ngai pak lai ci tua ciang a neu 1-na sungah mi nuamsate i hih lohna nam thum hong gen hi, tuate kikum ding hi hang. A neu 2-na mi nuamsate i hihna nam nih hong gen hi, tuate kikum ding hi hang. Hong zui lai un, a neu 2-na, khat etik pin zui kik ni uh. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a kisuan, ama gah hunin gah a, a tehvun ngei lo singkung tawh kibang hi. A hihna khempeuh ah ama pai hi. Tua tangthumte a kipatna le a tawpna zom pak ni. Mi nuamsa i cihte pen a hihna khempeuh ah ama pai hi. Amen. Tua pen a kipatna le a tawpna tangthum sung hi. Tua hi leh mi nuamsate pen a hihna khempeuh ama pai ahih leh, tua bangah mapai mi khat i hih nadingin bangteng neih kul a, bangteng paikhiat kul a, bangteng pom kul hiam cih i nuntakna hong piangsak Pasian in hih takah lam hong lak hi. Sai pai in ah cassette maw, camera maw na lei ciangin ah tua box sungah a thak ahih nak leh bang ai ta lan nawn sa uh cin ah handbook khat hong om den hi. Company ten ah hih cikmah lawng ngei lo khat in bangci hon ding, bangci on ding, bangci off ding cih a kipan bangci man zaih ding cihte thei nai lo ding ahih manin ah ci-in ah tua company a bawl manufacturer ten ah tua camera zat dan ding a vekpi in ah laibu sungah koih in tua tawh hong zuak khawm uh hi. Pawlkhat pen ummawh thu in ah battery koihna bang va lim suk kha kha leng hong kiziau in, hong kitan ziau in kitang thei lo, hon khat om ei thak lai napi in ah. Ahi zongin tua la nawn sa uh limtakin sim in ah i zat ciangin ah khelhna om lo in ah ahi ding bangin kizang thei hi. Mihingte Pasian leitung hong piansak khit ciangin ah bangci nuntak ding cih pen ama hong piak Lai Siangtho tawh mihingte nuntak zia ding lamlak la nawn sa uh hong pia hi. I la sungah bang ta? Come on, praise the Lord. A thu in lam hong lak meivak hi. Ka paina lampi khua hong vaksak hi. A thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. Aina, ka paina lampi khua hong vaksak hi. Bangin ama thuman thutakin. Tua leh ama thuman thutak i lampi lah loh nuntakna pen bang hiam? Khuamial sungah a nungta nuntakna hi pai. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Topa na kammal in a kia dingin ah khuavak maw, leh lam hong lak meivak hi. David pen Lai Siangtho sungah Pasian maipha mupa ci-in a kiciamteh hi. A man after God's own heart. Mawhna tampi nei, khelhna tampi nei, ahi zongin a mawh ciang Topa mawh ing ci-a uan khan nuam. A mawh ciang kidiksak lo, leitung a mawh ngei lo khat bek om lo hi a. A khial ngei lo khat bek om lo hi a. Khial mah ing a ci thei om in ah a ci nuam lo kiom bek hi. David hoihna pen a khelh ngei loh hang hi lo in ah, a khelhna peuhmah sel sawm loin Pasian mai-ah kipulakin mawhmaina ngen ahih manin Pasian pahtak mipa hong suak hi. Tua pa i gelhna mi nuamsa taktak na hih nop leh hih thute ngaihsun inla nuntakpih in hong ci hi. Mi nuamsa i cihte i hih lohna nam thum en ni. Khatna, mi gilote thu a zui lo mi, hong zui vua le. Mi nuamsa i cihte pen bangci theih ding hiam cih leh, mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu zui lote hi. Tua leh mi gilo i cih a bang mite hi a? A dik lote. A gilo na en bangci theih ding? Pasian thu zui lo a hoih pawlkhat om hi a kei muh. Sitana nei mah Pasian thu zui teng hoh bang zui ci hun om hi na. Tua mah kan man lua ahi zongin tua hi in zong hi khin lo ci mai ni. Migilote thu zui lo ci leh migilo hi cihte bang ci namte migilo ahi a. A dih pe phawk lo dih ni. Ei pawl bang bang ci ta, mi ngen a hi zen vo. Hong gualzo pian, hong mian pian le haza lian. Lawhcing pha kei le neu muh hi bang. A gualzote haza, a guallelte simmawh. Tua pen mi ngeina. A Topa Jesu pen a lungdamte tawh lungdam khawm, a dahte dah khawm hi se ve. Halleluiah. Tu laitakin Topa Jesu Washington DC hong pai ding hi leh tuni tak ciang Obama in hong zong masa lo ding hi. Tathite in hong hawh masa lo ding hi. Tangah, tagah meigongte in hong pai masa ding hi. Tua pen Jesu zia hi. Migilo i cihte pen mite siat nading bekbek, sup nading bekbek, nat nading bekbek, gentheih nading bekbek a lunggulh. Uai, tuate mawtaw thak khat lei ve aw cin, nuamsa lo pong. I sungah khat kipei ve lo pong. Dena ciam nei kian nui nui lai pen, uai, i vengten mawtaw khat lei ci aw cin, nui zo nawn lo pong. I mun lo lo. A bang i mawk i a, vei pawl aw. Ai ma na. Migilo, mi nuamsa i cihte na khatna, migilote thu zui lo. Migilote gal mu ngei lo lo. Migilote om ding leitung lai teng, migilo om ding, a tuamtuam za ding, mu ding, a vekpi mu ding, ahi zong tuate va zui hamham lo. Mapa tua bu. Ai na. Khat a zui lo. zui lo, mi gilote thu zui lo. Nihna bang ahi ta? Mimawhte gamtat banga gamta lo. Khatna zui lo, nihna gamta lo. Mimawhte i cih kuate hi a? A kuate mimawhte hi a? Mawh neite maw. Mimawh i cihte kuate hi a? Mimawhte thu zui lo ci. Sepkhiatna tawh la mawh hang ei. Sepkhiat lohna tawh la mawh hang ei. Hong gen ning. Mawhna nam nih hi. Pasian in ah mi that ken ci, tua i thah teiteina pen mawhna. Sepna tawh mawhna. Ahi na. Sumpi pia in cin i piak lohna tawh mawhna. Sepkhiatna tawh mawhna le sep loh mana mawhna nam nih hi. Mangkangten the sin of commission and the sin of omission ci na nam nih khian na. Tua takah mi nuamsa i cihte pen mimawhte gamtat banga bang ci ta? Gamtat. Khatna bang ei, migilote thu zui lo. Nihna mimawhte gamtat banga gamta lo. Zui lohna le gamtat lohna. Hih DC Kimate bel ka galzak dan bel mi siangtho ngen inah tua dan piahtana om tuak khol kei. Ka vak kawikawina Zomi lomomna mun tampi tak gam tampi a pai kai ve. Lam khat pan ka lungdamna ei Zomite diakdiak i ginat loh kawmkal ah ka thangah mahmahna pen a nungta Pasian le pianthakna pom thei phadiak i man tua bel tha ngah lua. Bangzah takinah naingan i a sipuai minung a om phial zongin a nungta Pasian i taisan kei naknak le ni khat ni ciang thupha ngah dingte hiang a ci kei. Tun sungin a deuhdeuh na i ZBCM sungah bang kina gen hiam cih leh Zomi le thupha ngah minam kina gen. Zomi i mana thupha ngah ding hi lo hiam? Thupha ngah thei lungtang i neih leh thupha ngah thei dek ding hiam? Amen. 98 kum inah Tedim ah Golden Jubilee ci-inah sangpi Tedim Athaka sang kum 50 cinna kei kial kha ing. Tayinmu teng a kipan inah galkap ulianpi teng tawh zingsang khanna bawl inah ken phuanphuai thungetna nei. Sun la sung inah Bumuci Kampum tawh, Siapi Tuanno tawh, kei tawh, Muantong Mangtal tawh hawpio puai kinei inah mi 10,000 val mi dim zihziah sangpi mai-ah. Tua ka gen khit ciangin ken dotna dawnna hong inah tua takah Reverend Son Khua Kham hong dingto inah, Doctor pa aw, ken khat hong dong nuam ing cin microphone tong dong. Ei Zomite sungah i buaipih penpen, i haksatna lian pen bel zawnna ahih maninah, hih zawnna panin bangci suahtak ding hiam? How can we be free from poverty? A question khauh luai ta kei, tuk dektak ci mai ni. La hi sa lua. Ken bang ci dawn kei ka hiam cih leh, Siapa aw, kong dawnna pen nang zang na tuk bang kei kha in cin, ahi zong kei muhna hi bang dan hi. Zomite i zawnna a lian penpen sum le pai zawnna hi kei inah, seda jiya singemu. I lungsim ngiat pen sila lungsim nei lai. Hanciam nopna lungsim nei lo, cihtakna lungsim nei lo. I manin thupha ngah thei ding lungtang nei nai lo hiam? Tulaitakin dollar tan 1000 hong kipia lian le zong bangmah suak lo ding hiam ci kei. I lungsim i kikhel mateng inah. Ka tanu tun kum 7 le kum 8 hi inah, tek ka tu kah ta. Mawtaw tawh kemsak kai ve tun. Ka tapa kum 14 hi paninah mawtaw hawl thei nai lo, mawtaw tawh kemsak nai lo ding hi. Amah ka muanna dungzui inah amau tungah power le hih theihna pia hi. Sum ka nei ziahzuah phial zongin tulaitakin dollar teng khat sum tangin ka tapa hi kum pia kha lo ding hi. A zong ka zi muang kai banin ka zi tungah ka neih bangbang teng khat maw, teng 1000 maw ka neih phial zong pia ngam ding hi. Pasian in nang le kei tungah thupha hong piak nadinginah a thupha sang thei, kem thei, zek thei dingah hong muanna ciang tong pia ding hi. Tua maninah thupha ngah thei ding lungtang a nei Zomi ahi ding thupi hi. Zomite sungah kithukhatna khat bang thuam hiam cih leh, vapual lim Zomi tawh kisai a kip hih nak leh vapual lim kisuang nan kei ve maw? A vapual lim pen a hoih luat men lo ve. Kipahtakna pen vapual pen bang ai ta, citak ngiat ai na. Ai na. Vapual pen citak ngiat inah nupa pen kisihpih ngam. Citak ngiat, titsa nei ngiat cih. Amate vapual tangthu thupi sa ahih maninah Zomite in vapual pen ei minam i symbol banga a mat ta zeih maw? Ei pau ta deih. A tuak hi hang. Ahi zong tu laitakin ah kei muhna Zomite sungah khual a tual ah vaphual lim kipakta napi in vaphual lungtang kinei zo nai lo hi. Pasian kamciamsa thupha khempeuh nuntakpih theih nadingin vaphual lim pakta dinmun pan vaphual lungtang nei dinmun i tun ding thupi hi. Hih upna lam tawh ci ni ci lehang ah, i Zo lungsim panin ah, i Zomi lungsim panin Khrist lungsim, Khazih lungsim i neih matengin ah Pasian thupha a sang thei, a kem thei, a zek thei ding dinmun tung naitak lo ding hi hang. Ahih manin ah, ka genna bang ai ta, ka gen nektak tawng tunung zop kik ning in. Hih tak a te bel hih tuak khol kei uh cin, ka cih pen zom vet ning in maw. Zeih mi tuak pian uh cin ah. Ko tulsa bang a tun Zomi 1000 dektak kipha, 850, 900 bang kipha ta in ah. Ahi pangpang hi mai. A nop mahmahna zong om nuam, kei tawng khop in kam veve ci mai ni. In, khangno pawlkhat kei bang tam theih kha khol lo in ah. Ka lai sai guai, Malaysia i lei zawh lo bia, America kiman ngiat lo maw cin, nitak sim a tong pawlkhat a mai. Pawlkhat pen, thungen ngen innkuan pan hong pai ciang a, lawmten bia nei nei ciang, dawn ngam pah sam lo. Cin no. Zong sun thapai na sem kim na li dang. Thawk a ciu. A ken bel zu dawn mawk lo ve, ka nu ka pa nong kidawn ken hong cing vai khak. Ken zong thungen sai tang pai dawn lo ding, ken khuk dawn lo ding. Lumui cih lam na. Ka, khat ve dawn ang si pai ding sam, ken tampi ve dawn ken mang bang ci lo pi. Lai. Khat ve bia dawn ziau tawh hell sung tung na, na Pasian pen, i na Pasian lo ci lai bang lai sa lo mang kho tu den. Ken, dawn sang bang tua, a vekin nang, kam khat ciam, san bang ciam. Khat vei dawn phot lecin, a ban dawn dom ding, ci khat a bang. Khat vei dawn khin tai ciang a, loi, zom va do ci na. A nam khat vei dum khin tai ciang a, zom to, zom to in a, a sawt lo kal a, nisim a dawn suak tai ve. Ka cih ciangin ah, mi nuamsa i cihte in ah, mi mawhte gamtat banga gamta lo. Ka cih ciangin ah, zu nekna bekin mawhna hi ci lo ka hi aw. Zu nekna bek a hoih lo a tampi hong ci ni. Zu ne lengah hai i ve ci mai ni. Am milmial i cianga, gen loh ding teng gen, gen ding teng gen nawn lo. I zi ta zong phawk nawn lo, i am mang i tai ve maw, tua ciah hoih lo tampi ci ni, i ciah mai hong ci khai ci tampi tak Pasian thu in gen kei phial leng zong. Tua manin ah, mi nuamsa i cihte in ah bang ai ta, mi mawhte gamtat banga gamta lo mi. Thumna ah, mi mawhte in ah, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi, hong ci bo. Mi a thusim lote tawh kipawl lo. Mi thusim lo, mi gen siasiate kiangah nuamsa ngiat lo, om thei ngiat lo. Ka lai guai, vengte in ah ka hawh leh zan thapai mi gen sia ngekngek mawk ve aw, cin a zan thapai tuppih zo na nang zong bel. Zang na pasa pian nai maw ci tai maw. Na tel ding ah. Kei ang pai ding in ah Pa Thawng le Sia Cin No. Kei bel Cin No ci la ka ci ciang ka nau dan ka tuat ko kimai ngap lo a. I pa tawh kimai ngap lo. Ina ma, tami ping interview kinai ciang a, Sia Mung Tawng te kiang a, ka tun nak le, zang ka tun nak za Hau Hotel pan. Ei, Sia Cin No dam hia? Sia Man zong kan pa kan ki kan pa ko bel unau dan ai maw. Ang kei sang ama hoih zaw. Hau mel zaw. Ko ka hau mel zaw. Kei bel zawn mel pian ai maw. Ina. Ya Pa Thawng le Sia Cin No kithu tua ina, ka lai sum nei lo pi bang a niang tui sai pai khawm zen, nu lei tawi pial mawk. Gen na phan nei le ne. Sia Do Khan bel tu gen siam sa men a yang. Kei hong gen si ngengek. Ci phot ni, gen hong gen si ngengek khol ken tu gen lian. Hong tam gel ciat ke. Amah te gen tha ngah lua, khat in a gen, a man ding nak lai lua, khat gen beh nom lai lua, ciamah te gel kituh kei. Na theih ding ah. Kei om lo a, hong gen, kei hong gen sia sia Pa Thawng in, nang om lo ciang kei tungah nang gen sia ding ci ding. Amah ni a. Tha ngah lo pa ken. Mi nuamsa i cihte in ah, mi thusim lote. Bang ai ta? Bang ai? Mi thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Sipuai ukte in ah, sipuai gel a zan thapa ihmu lo liang a zan hak zo ei. A uk lo vang lakin minute 5 sung kihmutsan. Nai ngai ni uk vang lak gen le hi mahmah lo. Zomi sungah pen a kikhawk liak pen i zan hanop le zawng thu gen hi pong ei. Pitek putek na onan lunglut hi pong ei. Zomi lak a maw. Tua hi kei leh sikha thu gen ding. Tua na kizan hahpih zo. Thumna, mi teng ban gensiat ngekngek ding hi pong ei. Mi khat i hoihna za leng bel gen in hong kinawh ngaihsut lo hi baw. Mi khat tuahsia genthei banga hoih lo nak, mi hoih lo nak khat zak nak le bel a tawm pen 10 tungah i gen zawh kei leh kimu thei nawn lo phial ahi ve mite. I ngei lo dan. Kua pan hong cial zong hi lo hi baw. I genpih tua teng i phaute i cian nop mana sum bei lianga niangtui sang bang tutpih zong hi bang. I ngeina hoih lo pawlkhat maw. Mi nuamsa i cihte in ah bang ai ta, mi thusim lote tawh kipawl thei ngiat lo. Mi a gen aw, Pa Thawng, thu ngetsak ni. Tuni a tuahsia ci ei zong zingciang ei le ei thei maw. Thu ngetsak ni. Cih ziau ding ei ve. Zom lo ding. Mi nuamsa i cihte pen a mawk nopsak hi lo hi. Siatna pel in hoihna pom uh hi. Tua pen ah mi nuamsate hi lo na nam thum a khatna bang ai ta. Mi nuamsa i cihte pen migilote, migilote thu zui lo. Nihna ah mimawhte gamtat bangin gamta lo. Thumna ah mi a thusim lote tawh kipawl lo. Mi nuamsate hi lo na nam thum. Ei a bel Sia Piang bel a mel zong hoih teuteu, la zong siamsam na ven. Ahi hang a din tom lo deuh. Ua nu bel la bang siam sim zen, a haw bang hoih daldal zen. Ahi hang thusim lo na tawh khutden mawk hi ve a pen ciatciat. Tua lo a om thei pha lo veng aw. Zo zo natna khat ci ni, yoga pi khat. Tua om nawn se kei lel lel ve. Mi thusim lote tawh bang ai ta, kipawl thei ngiat lo. Mi nuamsa i cihte. Kei dan hi kei ei. En mi hong kuppih kei leng amau lawmmang neih lo ding lau kha in ah, a Pasian sangah lawmte a na zaw kha i cianga. Ki-awi lo pipi a papa kha zial hi dang aw. Hi mah lo maw. Ahi zongin, ang zui vale nihna, ama nopsakna pen, ama a cih pen kua ai ta, mi nuamsa i cihte maw. Ama nopsakna pen Topa thu sung zong hi a, cina. Topa thu sung bek ci ve. Topa thu sung bek hi a. Thu dangte pen tua zah nuamsa thei lo. Topa thu mah nuamsa ngiat. Khumsa zungzung. Nuntakna guntui mawk a, nuntakna khomun hi mawk a. Khuavak om hen ci a, Topa kam pan a pusuak kam tawh leitungah khuavak om hi zen a. Lazarus tho in cih a pusuak kam tawh misi tho zen a. Topa thu sung mah nuamsa ing. A thu sungah nuamsa ing, a thu sungah nuamsa ing. Bang ai ta? La e. Na thu sungah nuamsa ing. A thu sung bek mah lametna nei ing. Mitte vaksak in lungsim nuamsak hi. Na thu sungah Topa kei hong khai in. Topa a muang mite in, Topa a muang mite in, zan a ihmut kalin ding hi. A lamdang na khan lawh ciang zong pih ding. Ihmut laitak nangawn a hong hopih ding, hong luppih ding, i khan lawh ciangah zong hong kalsuanpih ding. Halleluiah. Na thu sungah Topa kei hong khai in. Tua pen David i kah la, a thungetna la hi. One thing have I desired of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, to inquire in his temple, the temple of the Lord. Topa ka lunggulh khat om. Tua pen nangmah inn siangtho sungah om det ding ahi. Amen. Hallelujah. Mun dang mahmah om ding sangin Topa nang omna munah om nuam ing. Pasian a lunggulh, David lungtang a nei dingin Topan thupha pia ta hen. Amen. Mi nuamsa i cihna, dana neih thu thum teng nei lo pel inah, taisan inah, zui lo a, gamta lo a, ahi zongin ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, khatna Pasian thu sung. Tua pen nipi ni kikhop sung hi lo ei ve. Kikhop sungah kha mi thei mahmah inah. A zing ciang en leng, zana Pulpit tungah pen mah hia, ke zana sumdong pen mah hia cihna pai maw. Ama nasakna pen Topa thu sung bek mah hia. Nipi simin khami mahmah hi lo hi maw. Bang ai ta, sun le zanin bang ai ta. Ama thu a lungngaingai mi ahi hi. Mi nuamsa i cihte pen thu hoih ngaihsunte hi. Hoihna bekah a inntekte hi. Seidat Pinyashin, psychologist tenah tu titanah bawlinah research bawl uh a, bang mu kei hiam cihleh, mi khat tek i vekpi inah i ihmut sung lo buang ei le ei a kiho hiang ci. Mi tawh i kiho hun ai kei lo, ei zong kiho den, i khuak pen tai den ai ve, mawk om ngei lo. Mawkpa mahmah. Kuaten thei kha bek lo, ihmut nuam lua nak se kei. I khuak om mawk om ngei lo hi, mi tawh kitawng hiam, ei kei le bangteng hiam maw. Kimu kik leng bel, ka zana ka lo set kha lo, bu kik leng no set ding ana. A tuamtuam e, i khuak pen tai den ai ve. Tua Seidat Pinyashin ten bang mu kei hiam cihleh, mi khat taina average pian mi inah, ni khat nai 24 sung inah, 50,000 vei ei le ei kiho, kiho ci. We do self talking for 50,000 times a day. 50,000 vei ei le ei kiho hiang ci. Den ciang nitak an kuat ka ne tam maw? Bang mek huan tam maw, nupite bang. Nang na kiho nai bang, tun na kiho nai bang den nang. Ka za vele. Ahi zongin tua ni khata 50,000 vei ei le ei kihona sungah 180 pen negative. A kau min, a tui khawh hi loin a su min hi ci. Tua maninah Roma Lai Siangtho sungah Pasian bang ci a, "Do not conform to the patterns of this world." Hih leitung danin dan kei inla, "but be ye transformed by the renewing of your mind." Na lungsimte uh thaksuahsak inah tua tawh na nuntakna uh kikhel un ci. Lungsim thaksuahsak ding ci ngiat. Jesu in i nuntakna hong khelna pen a puatham bek khel, i lungsim ngiat lungtang hong khel, kikhelna hi ding. Uan khan mai ning e, guai tu ciah uan khan ven ning e. Piangthak Pasian nasem kei ka hi hang maw, tu dong mah ka neu lai hang kihilh pawlkhat pen mangkhawng man ai kei leh ka neu lai bang hilh, ka nu le pa bang hilh hiam cih leh zo ngei nai. I khualzin ciang i mai-ah zulei mate, zusa khawng to tai leh i khai i sin pen haksa hi ci ve maw. Suk, i ganhing khawng suk tuah leh pen i khai daupai mah ci sai ve. Tua pen um lua kei lo ang, tu dong mang thei lo ka sungah khai ci mawm ci bu hi. Tu nang khual ci mawtaw bang tawh dai tul bang pai. Zulei khat to ka lian leh ka lungnuam lo bang. I kep pawlkhat a mi hi. I theih khol unconscious ti mate. I kep pawlkhat a mi hi. Mati mata lin i kep pawlkhat a mi. Tua paninah, tuate pen Jesu kammal Pasian thuman taktak tawh i khek ding thupi. Tua hinah ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu bek a lungngaingaite ahi hi. Tuate pen bang mi ai ta? Mi nuamsa. Mi nuamsa i cihte pen ahihna khempeuh bang ai ta? Ama pai ngiat hi. A nuamsa nuam, a daupai nuam na hih leh hih lampi tawnin a, hih thuhilhna zang siam lecin. Ka gen nop nak tam lua inah, mailam ah Topa lemsakna om leh tua ka laibu gelh ka cih nai 6 sung bang lecture pia leng. Vei cih takah ka vei lian mah ka gen hin, ka genna na Topa nung tha, min tha ngah in. Nuntakna Pasian in hih theihna hong piak gegu a kim a lang zong mu kha lo ah a si mi kitampi om hi. Ei a zawng nam mah hi ang a, a mel hoih lo nam mah hi ang a, cin a hoih pha lo a vom phiphet khat pen ei Zomi mel ei ci lian mawk hi ciam. A ngo hi aw khat mu leng nang Zo mel kei ci thei pong ei mi pe lian maw. A hoih pen a nak lei a ka paute pawl maw. Nang na sen mel kei ve tua pathawngte hawng ei. A gei wang meng kom kisak kem ei ven. A bang tui ne phadiak hiam maw? Hoih phadiak pong ai teutau ke. Teutau ke. Kipum phat a ci phial zong ahi bang mah hi nge. Ino hong singia hi nge pathawng. Amen. Nitak an mel kinei ngah thei ding a free. In a hoih lo khempeuh ei kipia in a. Tua hi ciangah tu America, American mite sung mahmah zong tua drug addict, muiciuah suai tampi tak pen, ka nu le ka pa kikhen in a, kei kuamah hong khen lo hi ciangah, ci a nu le pa ngawh pong a maw. The blame game. Ka laibu sung tawh kilak kai ve. Adam in a mawhna bawlna pen nong piak numeinu hang hi a ci a mawhsak bang a tun zong i gelh lohna pen bel mi kimawhsak nuam nan kei. A taktak a nang i khensatna pen tuni a nuntakpih na hi. Zan a na khensatna pen tuni a nuntakpih na hi. Zan a na sep le na sep loh pen tua nungta na hi. Tua manin ah tuni pen zing ciang a ding kiginkholhna hi a, zani pen tuni kiginkholhna hi. Nuntakna i cih pen talan mau hi in ah, i sih ni a kipan, i suah pan i sih ni dong highway dan ahi ve. Hih tak pan a New York pai ding a kithawi kei, New York a bang hih ding ci a vekpi a gelna nei napi in ah, hih tak pan pusuak in taigukna khawng a exit, I mean, datsi saya, pawlkhat in tuak ve cin, pai pial khia in ah, nai 2 khawng hun bala. Kileh kik in hun bei, datsi bei, tha bei. Pawlkhat kileh kik nawn lo. Kilai. Tua ciangah i ngimna pen kitung ngei lo ve. A hoih khempeuh la siam minthang lo hi. Kei bang ka tel nop khat pen, tua ka laibu sung ka gelh khat. Ka neu lai-a kei pen a tawpna lam pan thumna khawng hi den. Pongman a lai phil bel. Pawlkhat pen pil lua khatna ngah den. Lui con bang pai kei. Khat nu bang tan 10 ong lo hi tu dong. Tan 8 lui con pai. Tan 9 lui con pai. Tan 10 ong zo lo. Kei a tawpna pan thumna pen America doctor buai nih ngaina thumna bang a man dektak. A hawl phot hi ci zen. In tuni America PhD sang lang bangte le hilh kik. Ka pil hang hi lo hi. Ama neih lo khat nei kha ding kai bu. A khawk hoih mahmah na pin tung lo. Khatna ka neih Jesu hang hi. Amen. Ningkum sawna kei tun ka pai ciang nung November kha in ah Kawlpi ah leadership seminar cin tuna kihi hi pen. Hih tapi lo sum bek hi lo in ah secular mahmah corporate world ah nakpi in ah sem kai pen. Kawlgam ciah in ah Leadership for Organizational Effectiveness ci-in ah, i kipawlna ah i tiyauh nadinga makaih piakna cih thulu tawh hi in, Mangkangte nih tonpih kei ve. Doctor khat, PhD khat le pastor khat, Southern Baptist in pawlpi mi tul val nei tua ka lawm, tua pa tonpih. Tua ciang company gol mahmah khat a vice president pa zong tonpih. Ka thum ua Kawlpi ah tentan pia ni nih sung. Nipbup tentan pia. Ken hih tawm khat academic ci-in ah pinya i lam pan a theory lam tawh kisai leadership hilh. Tua pen kei lai hi in ah ka PhD a zong. Tua ciang hih pastor pa in ah Lai Siangtho sunga makaih piak zia ci hilh. Tua le a pualam company pan a vice president pa in ah a pualam lawk ah sipuai pan a makaih piak zia ci hilh in ah. Topa in hong ompih lua. Mi makai sinsen 533, pawlpi 72 pan kikai ve. Dotna le dawnna pheh phet phen a la hi tuk nuam mahmah. Tua bangmah in ah Zangkong ah tuni ka hih zel bang om hiam cih leh personal and professional development ci-in ah Mangpau ngiat tawh lecture pia, tentan pia, YMCA ah, ahih kei leh Central Hotel ah. Kawlte, Sente, Siavuan cih khawng, Sydney khawng kah cih zia ve Mangpau za nuam hoih ciang ua. Ningkum a ka hihna YMCA ah Sia Zam Bawi tawh hi in ah. Hong pai teng lakah ka dotna khat pen. Tua tentan hong kahte lakah bang lametna tawh Ba Myo Len Chin ne, Ba Myo Len Chin ne mete. Hong pai nai uh hiam, cia dong kai. Sagih kiang pan za nuam ing ci kipat tung a. Nupi la khat hi ua kum 35 ding khawng khat, a ngo zo den khat a nung lamah Kawlte hong ding to in ah. Chin dau ma na nit tawan ca bu de. Tua hun khat lai in ah Chin pi nei ah kum 2 tawan ca ngei ing. Tu in ah ci cawng ia sa mu in ah Chinte khat America pan PhD university professor khat hong pai dingin Mangpau tawh tentan pen hi ci ka zak ciangin ah, thih pah mala ci-in ah, nang hong en ding hong pai hing ci. Taktak mipi mai-ah. Lam khat pan no, nang hih zahtak ka ko Chin teng ne mu maw ci huai. Lam khat pan la ka thangahna, nang ahi thei lo na pen kun piak ta e. Hong ngen a ci la kai. Jesu hang hi. Amau thei lo pen Kawlte, Kalate, Sente, Pinyashin, Kawl Zangkong a ten ah. Mangkangte bang a om in cit bang mau ahi ding mai ci lele. Chin tong paw ta khat. Hi ciang Topa hong tonpih na lam nang sau. Sia belu yau tua le. Hi le nei ve. Tua pen sei wan sa lo Kawlte na. Tua ta pen ka te chuan ning om tai ve. Tan 10 kum 2 kia a kum thumna pan ong pan pa kai ve. A kum 17 ka phak a, a tan nuai nyung ah la dawng 10 val kum ta kai. Kum 17 ka phak in a. Cina sisin ah. Nu aw, nu aw, koi om na hiam ci bang pen 80, 79, 80, 81 pawl lam thang mahmah hi ve, brother, cina sisin ah. Kei phuah kei sak hi nong ei. Tun ka siam lo ang, tun na su awk. La siam lo la uk kei ve tun. Tun ma uk lai. Ka gen nopna panin ah, tua bang, amau dotna dawnna hun ken nak lang mahmah tute pawl a, pina sin teng tawh. Tua le sia, Chin teng pan a, Kawlpa nangawn thei lo in Zangkong tungsuk in tansam hong zo pak lo in ah, tun America doctor bawi a thuapa ngai in American mivom mikangte a PhD dong hilh kik cih mawk pen. Sia lu a cet ba le. Yo ba hong hi lian ei ve, don da hon a hon. Cun lu a cet masi bu. Cun ku ka de pia sian tan nei de. Tua pen maizum vet lo Kawl lak vai lak a ci sinsen kai ve tua pen. Kei hong thahatsak Jesu Khrist hangin na khempeuh ka sem thei hi a ci Paul uh pen ken um hi nge. Tua ciang sanggamte lungneu lo ding, mi nuamsa hi ngei kei ning ci ken. Ahi nai lo pek hi hang. Nopsak ding kipan ta hi hang. Nopsakna ka cih ciangin ah hau ziah tawh ding cihna hi pah kei. Nopsakna i cih pen a pualamnate hi khin kei in ah, a pualamnate pen behlapna bek hi in ah, ahi zong a nungta Pasian tawh nuntak khopna pen mi nuamsa hih dinga a zungpi foundation hi. Amen. A tawpna. Amen. A tawpna. Siapan tawpna ci ngawngawi te. Amen. Good news mahmah hi ci nam lo de mate. In, ken ong am luai maw i kimuh khop ciang ken nuamsa lua. No hi pa, i siapa ciak, ciak na ci piang. Ken ong vei luang gen pi, ka vei nak tam hi ven. Ka uk bang bang, hi bang a thu gei le lo dingin a, tukhawm dingin kidong ding, kidong ciah, tua pen nop cih tak a ut, ut lua kai, Mangpam Mangkang gam tampi ahi ken, nuam lua. Mangkangte zong phamawh lo, vom zong phamawh lo, kang zong, a vom pha lo zong phamawh lo. A vom ei bek, a hoih bek pawl ei bek ngen a. A hoih bek pawl, ei Asia te maw. Pawlkhat in a gen in a bang gen uh hiam cih leh, Pasian in a mihingte a bawl lai-in ci ve. Nangmah belsekpa kei tungman bang ci a, amah tungman bang a, mate, David nang bawl in a. Tua leh, amah, bel a sek khit ciang a, mei a kihal phei ven maw. Ai na. Mei a hal in deih tak a, kang gawp, kang ngaih ciang tawh sak in a tak tam, tam nawn pak lo ve. Tua a bawlpan zong mihing teng bawl in i pen, tua em phei ni cin, tua mei sung a ngem phei na. Kang lo kha le cin, la khe pai lo ciang a kang lua, kang a kang, kang man lo, ma min man lo ang pai tua pen mi kangte hi. Ei bel piang pak ei min man lo a la khe kha cin a. Ang bawl leuleu in a. Tua mei sung a hal phei, pul phei. Dena pen min man na lo la khe kai ciang cin a tawh khat koih. Min lo kha leuleu in kang lua in vom gawp tua pen mi vomte. A thumna ciang a bang dena pen khat la kang lua khat la min zo lo kang lua khat la vom lua i ciangin cin a. Thum phei leuleu in khat. La khe baih lo, sawt koih lo, la khe lele ei Asia te piang hiang ci. Tua ciang tua pen a hoih bek pawl ei pawl maw. Tua ciang a vomte nong simmawh thei lo, kangte nong simmawh thei lo. Hi mah lo maw. Kei bang hi tak ka tun tunga maw, ka lai ka lungsim neu dan, Mangkang pawlpi a kum 9 pastor sem kai. Mangkang pawlpi sin a kum 9 pastor sem. Mangkang mission te a vui. In Tuiphum. Hi kei. A ko Pentecostal lamte bang pen khut ngat thunget a mai ciang maw. Cina thunget sak khawng pai kei o dim zihziah. What can I pray for you? Sang luai ciang a. Khut ngat takpi pen i ci kul. Nuam hi a la. Sang deuh le ngul lua hi pah dai ve. Vom kisa lua kang nuam. En deih taka Mangpau tawh thu gen amau na pau. Mangpau ba pau na ia speak in English in ci nuam mawk. Australia ka pai pasak penpen 87 a Australia pai. Australia pai. Mihau mahmah khat tawh kizom kha ka cia, eka, lo eka 3000 nei khat in a, ama ku pai vanleng thum nei, tua tawh dawn in a, Sani ni a ka thugen nading a ong kha, Monday ni zingsang a vanleng tawh dawn in a ngai, tong paw ta sai ti mual te khat in a. Nuam lua hi ve, siamang tawh na le, nuam lua hi ve. In tua le deih taka ni ta khat Australia, thu gen, gupna thu gen, altar call sam, mi 10 val, piang khat in kia. Ciang a teng pai, thunget sak ding dam ding ci lian, pawl khat hong pai. Tha ngah lo a, a zingsang cia pute khat hong pai pei. Uncle Tom a ci. Where do you come from? Nang koi pan hong pai na hia ci. Kawlgam pan ci. Oh hi maw. Zan a tak a na thugen dan bel, tha ngah lawp tak a na gen, na gen dan tha ngah, na gen na Mangpau khat dong tel kei hong ci om. Ei tha ngah lo a kisa. Na om dan bel tha ngah na pau, na Mangpau tel vet keng ci maw. Na ak nop lo hi ven. Ciang nang Kawlgam pan pai ve cin maw, ciang hi mah. Phot zen hi mah. Kawlgam pen zawng mahmah ven maw cin zawng mah. Ko Australia pen hau mahmah ven. Kawlgam pan hong pai khat a dingin ah vantung gam tung bang lo ding hi mah tawh. Ci maw. La hi lo mahmah. La za nuam pha lo. Kei ka ci le sa te bel bang bet thei nuam pak e maw. Topa nong kham in ah. Topa ngaihsut nang pe angkel aw. Ci-in ah ka broken English mah tawh. Nang Australia leitung nate tampi nei. A nong ka neih Jesu na neih kei leh tawntung eternity hell sungah om ding hi teh. Kei a zawng mahmah Kawlgam pan hong pai. A nong Jesu nei ka hih manin ah hih ka nuntakna a bei ciang a tawntung vantung ken nuamsa ding, Australia sang nuamsa ding hi. Ka cih leh, no, no, I'm sorry, I'm sorry. Zakhial ken cin hong tawng pan kei. Tua hong a kipan kei na tampi na sin to nong kei ve. In kei buaipih penpen kei le kei kisang thei lo. Bang hanga Kawlgam a ka gam zawnga piang sese ka hiam, bang hanga Mangpau thei lo gama piang se ka hiam, bang hanga ka ci vom pian se hiam, bang hanga ka dut ka din tom hiam ci hong e. Ka hih ka khel theih loh ding teng buaipih veng aw. Tua ciang ka khel theih ding, ka develop theih ding teng pen hi kha nawn lo kai ve. Tua ciang kei cihna tuhun ciang ka lai ka dong pai na. Na hihna bang pom inla. Tua tak pan khanto sawm in. In tua pen Pasian zia hi zong a ci kai ve. In tua leh guai a thu in ah Pasian te lang. Lai Siangtho sungah tapa a nei mi in hong ci vo. Nuntak tawntungna a nei hi. Tapa a nei mi in nuntak tawntungna a nei hi. Lungdam ei. Za Lai Siangtho siangtak nung gen ahi. Jesu Khrist a neite bekin ah nuntak tawntungna nei hi cih Pasian kammal in gen hi. Tapa a gal theihte in, a theite in ci lo hi. Nana ka gen bangmah in ah Zomite sungah tapidaw upna hong tunna kum 100 hita, khang lina hita hi. I suah ma phial in i nu i gil sung om lai pekin ah Pasian thu za hiam? I suah tua kipan i nu i pa in ah Sunday school hong paipih in ah, kikhopna hong paipih in ah, Pasian pen a thu in nak theih mahmah khin hiam? Ahi zongin Jesu a thu a theite vantung gam tung ding ci lo hi. Tapa a neite bek vantung gam tung ding ci hi. Pan tuni takin ah hih takah hong pai u le naute sungah na neu a kipan tapidaw biakinn sungah na khangkhia ahi zongin nang mahmah in Topa Jesu gumpa Topa na san nai kei leh hell sungah nong ngak gige hi. Bang hanga neihna in vantung gam tun dinga theihna in hong tun lo ding hi. Bangci leng hau ding cih a thu a ka theih hang a sum ka neih mateng hau lo hi. Bangci leng vantung tung ding cih a thu a ka theih hang a Jesu vantung tunna ticket Jesu ka neih kei leh vantung tung lo ding hi. Gentehna in ci ni. Gentehna in maw. Ka ki-up ngam het lo, ka kilamet ngam het lo. Washington DC minthang vangvang khuapi a om Sizang Burmese Church te in ah hun zanga kei ka kisapna hong sang uh a, hun hong saksak ngawng aw. Lungdam ko nuam ing ei ci dingin ken a tuni tak guai i ci a mai in ah, an deihtakin ne khawm ni ei ci ding, sum nei lopi mah credit card tawh vaihawm in ah voksa, bawngsa, aksa, kelsa, ngapi i a kipan a te a vek a dim zihziah. Vai yung le ka ta mang om lai tawh kai tawh tak. Tak ai sia Cin No No ka khang no teng na na sawl un la a sum cin a ken a sum tho pen ya tak a hoih zihziah. A khan na nak pia hi. An pen nak lim ci lua so lit lit lai. Ka lai no pai ngan ka lai sia Do Kham. Nang thuhual tak ciang baw nong an vak lim tuak ngel ei. A gim zong lakin i tai ve. Lim, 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 lim namtui mahmah. Zong na sep lim tuak ei. A nam zong namtui ei. Lungdam tak ei cin ciang ngai le cin a gilo vah dia. A gilo vah dia. Mu khin. A gim zong za khin. Kong pia long thei khin. Na nek kei leh na gilvah lo ding hi. Mi tampi tak Pasian biakinnpi kipai in ah, biakinn kipai zel, kiciah zel in ah, tua Topa Jesu ahi nuntakna khomun ahi Jesu ne lopi in ah kiciah kha ahih manin ah, tapidaw min tawh hell sung tung mi tampi om ding hi. Tunin Topa in ah hih pawlpi hong puakna pen Jesu thu nak zak mahmah lot ngah khin ta. La sa thei, thu gen thei, thu ngen thei, khut beng thei. Hih khe, khapidaw hih khe mah hih thei. Ahi zongin Topa Jesu na lungsim sungah Topa Jesu keimah mawh nei mi ka hi hi. Ka mawhna tangin singlamteh tungah na si a, a luangkhia na sisan hangin kei mawhmaina nong pia hi. Topa, tu-in ah nangmah Pasian Tapa gumpa na hih lam kong thei a, kong um a, tun ka lungsim sungah hong sang ing. Topa Jesu aw, ka lungsim sungah hong lut inla, ka gumpa ka Topa hong hi ta in. Ka lungsim ka pumpi ka khan nang adingin kipia ing, Topa hong ki-ap ing ci-a, a Topa Jesu mah hong lut in ci-a a sam nai lote adingin thu ngetsak nuam ing. Topa Jesu in ah, keimah in ah kongkhak gei-ah kongkhak kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in ah a kong hong hon leh ama sungah ka lut ding a, ama tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om khawm den ding hi. I Topa Jesu in nang hong ngak hi.